Чӑваш Енре «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс иртет. Ун тӗллевӗ хӗрарӑмсен хастарлӑхне ӳстересси, вӗсен обществӑри тӳпине палӑртасси. Конкурса 300 ӗҫ килнӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансем хӑйсем пирки каласа паракан видеопрезентацисем хатӗрленӗ. Вӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗччен кирек кам та хаклама пултарать. Конкурс пӗрремӗш хут иртет. Унта ярса панӑ роликсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче курма пулать. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансемшӗн интернет уҫлӑхӗнче республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн сайтне кӗрсе сасӑламалла. Маттур пикесен ятне-хушаматне тата вӗсем хӑйсем ҫинчен каласа кӑтартнине шӑпах унта пӗлме пулать. Тӗрлӗ профессире вӑй хураҫҫӗ вӗсем: ҫӗр ҫинче, ача садӗнче, шкулта, сывлӑх сыхлавӗнче, культура, вӗрентӳ тытӑмӗнче, услам ӗҫӗнче тата ытти ҫӗрте те. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса Республика кунӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ.